Kardom, nanglitum ta chini tahai po, non hejong ilitum kachinghon akehai Angtong Ingti Kathar aphan APHLC party pen sorplot lo. Lake nanglitum tame theklong tahai po, ma theklongle atum sitame non pachinilo. O lalo alangli kachesong along mate khei aphan karjap penang pen ningkan 10 an letanglo alangli. La ningkan 10 angbong ke alangli keduk kesung hem rit tame alangli kachelang lapuson apor ke alangli avepinlo pule pudet ta choklo. Na khei kachesong, khei selang, khei selang pu ajoine ningkan 10 an plengtanglo. Lasonsi alangli ale aphan mathathepin pen alangli regional party alongsi dovetlo. APHLC a-issue amahang kapathek ahut laso a-issue ke klangmepiklo, non tribal aphan amen kangthanji, keche kebe aso aphan ladak pen isi kiplungji mate ilitum inglong aso arat atum an van nangthidun-et alanglitum aphan pi nangne lapen pipe pu isi voter list pen amen kangthan. Halaso akemang abang ke mepiklo lapen mesenlo pu ajoksi APHLC ke halaso pensi amahang ta patheklo lapen ke rat atum ta dunlo lapen lason athak si Sarangtong tame halaso pen arjapthipsi dothiplo. Non pu anlo. Lasi alangliphan party angbong tame kalili kalanglang, ha penang aningkan pen alangliphan lapuson nongno kejotap kejophru isi langdam putangte amoka si nangchethang munak lole, oi amoka aphansi rat archo phrong lole, e amoka alongsi poho ong munak lole. Lapuson aning keso nangdokok ajok alangliphan nongno kalili kalanglang halaso penta alangliphan arbokpik. Te voiphit sitame alangli non pu an ta lamvoive alangli. Dokluk thirthip alangli lamvoive madu aphanta. Lasi alangli langle dunji pusitame ahar lungthidun jo, ai anle chui pusitame kasu sakpi plup pu abisar si alangliphan kivi. Pulotangte laso along alangliphan kepakatji mate ladak pen laso party pen amena ning kehang pen pakatjuji pu anta alangliphan klemlo mate lasonlo pusi mathadun memelo mate lasonveklo. Athe chenek pen alangli damji mene. Laso party along pen nangklem undedetji mene pu aning kamatha penta alanglitum bidi langno, alanglitum klemlo. Tebonsitame alangli thirkluk ingnikluk alangli thirthip pen bangle ikipu jonghit sa mene katke lapen arnisi laso party naiji kengji pu aning ethe pensi dobomlo alangli lapusi ning chepaningdingbomlo. Anke netum aphan matame ningding nangji, ningding nangji pusi alangli nangthanbomlo. Ahoklo netum tame alangli nangkeja atengsi pu ningding pensi dodunbomlo. Lasi alangliphan langle dunji ta ahar lung endundet, ahar lung kipiphak anle chui putame kasu sakpi plup putame alangli dojoilo lapu anta. Lason athaksi kedamtang non hejong la MLA election tame alangli kethurdun pu Amri LA pen. Haladak tame Bikram Hanse akehai atum thidunjoklo hadak tame. Tame party keme kangjangsi, keme kechok kangjangsi alangli kachedondunlo lasonsi party mesen nangji mate rat aning kangsam aling le paklem nang mate alang rat aning kangsam alingsi dopo pu ajoine alangli rat alam ta arjulo thuru nangnelo haladak ke party isi pen ke candidate inut vele parjap vong nang pu isi alangliphan kachiningri pen rat alam ta alangli denglo, dengde pupe, dengsi alangli dak thurdundetlo. Party mesen nangji pu ajoklo lake. Anke la MLA thurdundetlo. MAC ahut abangke alangli kai kethurver Hamren constituency pen. Haladak abangke thurlong pame pu ma pu. Non MLA election jutdetlo. Ladak Hamren constituency along tame alangliphan dim klong pi nangne, pi thekthe lapen pi ri pu bidi langno alangliphan nangko apply mate alangliphan klemdunlilo. Netum karjulong ateng putangte non la Hamren constituency along sitame Bikram Hanse akehai lapen Kursing Timung akehai atumsi haladak kethur damji aphansi kachesik pusi netum birta arjulonglo. Lasi muhet jong kani lipulo alangli langle juni pusitame alang ahar lung kipidun phak. Anle choji pusitame alangli aphan kasutur pidun phak putangte kosonlo alangli mathapo ke. Pule klem ta heno, pule klem ta heno putangte kepulo. Lason athaksi election thurthedet ta BJP atumsi kapathurthedet toilo. Election thurji pusitame anke lata BJP atum pusi anke koilo. Alangli ke lapu ta klemno, lapu ta klemno, lapu ta klemno. Ahokpet alam abangke alangliphan kelang un-e pu ajok. Lalo. Lasi, laso alam arjan mate neli non apachini pu abanglo, ala pulo. Nanglitum Sarangtong aphan sorplotlo party pen. Nanglitum haiji pu chitinkok ma non MAC nangleji. Nangleji MAC election nanglitum haiji pu chitinkok ma. Langnon penap penapdik angbong APHLC kekroi thipthip. E-ok evi kadokave ta APHLC saidelo pu. Arat atum bang ko-an bang suri bang ko-ansi party pen kache-oi ma theklongpo nanglitum. Athe oi kimi pen danglok ke-ongdung ke Sarangtong aphan kekroi arat atum saide nanglitum laso alam matha krang ma. Nanglitum la mesen abangphu aphanlo putangte dim klongpipe, a-party masi lason neli puverlo ke. Neli puverlo. Mesen abangphu aphan putangte dim klongpipe. La chonghu chonghi dalal hihal atum aphanlo putangte dim klongpipo, direct Central Committee lo. Central Committee alongsi arpu pekphitpo, PS level ta klemklelo, CC level, constituency level ta klemklelo, LA level ta klemklelo, direct Central Committee lo kepekpo. Lason dalal hiha amonit atum aphanlo putangte. Dak ke rat si thekpronglo ke, neli le pahancha pu alam ta kalilo. Kedamtang komane arloso aphan cholangrem padet padat atum aphan putangte jo, dim kemesi kepekponthupo ajat abang. La kamatha ingjang bor atum aphan party aphan kapahaiji aphan party mesen nangji aphan nang-ibu prup pen kachepaduk, hemrit che-o kang-et che-o kang-et atum aphan pen nanglitum dim klongsi pingtumte. Lasi theklongpo. Theklongpo nanglitum ta, ahokpet abangphu aphan ke nanglitum ta lapusonsi kacheneklo apotsi. Penap penapdik angbong bang ko-ansi APHLC pen kache-oi ma nangtum theklongpo lapen nanglitum MAC election haivekji pu nangning si kamathalo ke dei. Lang tame. Sarangtong aphan nanglitum kachenek ko-an ne ata alangli damtang tame nangchethak unde dothip kengji mene kengji mene pu. Ta nanglitum lapuson kali. Nangtum kelangsi kelangselet binong alangliphan. Lasi bang ko-ansi party pen kache-oi ma nanglitum theklongpo.